Inris. Hommage à mon père et à ma mère. J'ai ourlé de vos noms le sommet d'une étoile. Elle a pour nom Ginris et brille de plein feu. Elle est mon puissant phare. Elle est ma bonne étoile. Elle est la génitrice inspirée de mes vœux. L'auteur de ce « Toujours, ô mon père, ô ma mère, je veux tendrement vous aimer » l'avait bien dit. J'ai oublié son nom. Mes parents sont sous terre. Mais ses vers donnent sens à cet astre qui luit. Ginris, un curieux nom, c'est mon astéroïde. C'est le djinn de Ginette, avec tout son mordant, le ris de Maurice qui dans la vie me guide en éclairant mes choix de sa force d'antan. Marche ou crève, affirmait mon petit bout de mer, nuançant sa devise avec force affection. Elle avait su passer du chiffon à poussière à la rédaction d'actes avec obstination. Et sauver ou périr avait conduit mon père à affronter sans peur des hectares de flammes, à plonger dans des flots parfois bien mortifères, parce qu'un inconscient risquait de rendre l'âme. Voilà pourquoi, toujours, ô mon père, ô ma mère, je veux tendrement vous aimer avec fierté. Je suis à la fois vous, mais aussi je suis mère et prolonge votre œuvre avec humilité.